tugang ini ang pagurop-urop sa tataramon. Kaya mga Israelita nabibilanggo duman sa Babylonia, igwaning mga propetang nagtao sa indaning pag-asa, nagtao sa indaning ranga. Kaibahan dyan, ang propeta Isaías, asin sa enot na babasahon si propeta Baruch. Sinda ang mga tao, mga propeta na nagtao ning pag-asa, nagtao ning paglaom, nagtao ning ranga sa mga Israelita. Sa Ebanghelyo, nadangog niyato si San Juan Bautista, ang tingog na nagkukurahaw sa lantad, na nagtatao man sa to ning pag-asa, nagtatao sa tuya ning paglaom. Tingog na nagkukurahaw sa lantad, na iprepararon niyato ang dalan kan sa tuyang kagurangnan. Siring kang panahon, siguro hinahapot man niyato ngunyan sa satong sadiri, igwa pa daw ning pag-asa ang satong nasyon. Igwa pa daw ning padudumanan ang satong nasyon. Makakahuas pa daw kita digdi sa satuyang kinamumugtakan na pandemya. Ang tingog ni Baruch, ang tingog ni Isaías, ang tingog ni San Juan Bautista, padagos nagkukurahaw sa sato. May pag-asa, igwang ranga, kung kita magbabago kang satong sadiri, kung satuyang dadangugon ang tingog kang satuyang kagurangnan, kung padagos niya tong baguhon, ang satong mentalidad, ang satong kaisipan, ang satuyang puso. May pag-asa kung padagos kitang magsunod kan kabutan kan satong kagurangnan. Alagad kung habo niya tong magsunod, magdangog, siring sa kamugtakan tangunyan, dahil kita makakawas. Lugod, ang tingog ni Juan Bautista, ang tingog ni Baruch, ang tingog ni Propeta Isaías, hinanyugunta, tanganing magkaigwan ng pagbabago sa satong nasyon, magkaigwang katuninongan, asin magkaigwang ranga sa sato. Mga tugang, napaghurup-hurupan na niya to ang tataramon. Ang tataramon, padagos hinanyugunta, isabuhay ta, ipasa ta.